Jeng. Dem, lidah kau biru nian. Hah? Lidah kau jugo. Iyo, bah. Pe, kito tanjaki ke uwang, pe. Pe. Syak, sak, sak, sak. Bah, ningok lidah kami biru. Weh. Bu, pacak biru mak itu. Kamu sakit, eh? Ha, kami makan permen ini, Pa. Itulah biru. Bu, keren nian, eh. Kamu beli di mano permen itu? Pasti nak beli Aura itu. Dih, untuk aku dewek, oi. Oi, kamu lagi apo? Cak seru nian. Main apo? Kami nunjuk ya Opa, lidah kami biru. Oh, gara-gara makan permen, eh? Aibal ado yang lebih keren. Apo dio? Tunggu dokin. Aibal nak ngambek apo, eh? Nah, kamu jingok nah. Kalau kito makan buah nago ini, lidah kito bisa lebih merah. Iyo, Pak. Nah, jingok, eh. Nah, jingok. Eh, merah kan? Be, merah. Bolehlah, Aibal. Be, nyecep, Pak, buah nagonyo. Boleh, boleh. Nah, kito bagi, eh. Nah. Mano jingok lidahnyo? Coba. Nah, merah kan? Noh, ngapo lidah Madon ijo? Hah? Ijo? Ak, cubo nengok lidah. Lidah? Hah, aku? Be, ijo nian lidah Madon. Madon habis makan apo? Idak, biaso-biaso be awak tadi makan. Noh, ado ulo masuk got. Hah, ado ulo. Noh, dari mano ulo itu? Noh, di kaki Ak Madon ado bekas gegetan ulo. Noh, Don, kau ngapo, Don? Nah, cak ini keracunan oleh cetok ulo, Don, ni. Woi, kito bawa ke rumah sakit, be.